Hello family, welcome back my YouTube channel. Pini video abangke Chojun along kedunji pu nelitum hem asor pen, lasi labangso video abangsi neli nangpaklang pon-ikpo, lasi neli channel alongsi subscribe kelang pote subscribe dam-iktha, athe non aphrang sitame neli video kelang longver-ik aphan. Lasi pini video abangke pining aning kreng abangke nelitum ta non ason Chojun pu ta arjulonglelang, daksi first lo Timung hem. Lasi neli video sitame nangpaklang ponpo, kecheng kejut pen kejut nanglangdun-iknon. Lasi pining aning kreng abangke nelitum nahok sitame dunlongle penang lapen Arnam akursa sitame nelitum cholonglelang lapen arjudunlonglelang tebok tarai pu abangke, lasi dak Hanse rong nelitum rong berong thaklo, hadak abangsi neli dunpo lapen hadak a video abangsi neli paklang ponpo, lasi kecheng pen kejut le nanglangdun-iknon dei. Hello punon ta. Hello punon ta ma. Oh, tangte nelitum non adim along an pale ponpo. Lasi video le nanglangdun-ik bom. Hello punon, hi punon ta. Hello everyone punon. Hi. Tangte adim along an pale-iklang dei ha. Kelelo. Oh, non abangke adim along kelelo. Oh, Chojun adim ke hula lo. Ko-ansi nangpo itum ta? Nangtum ta ko-ansi nangpo ponu? Arat ke kom hoya. Choklo. Koson iko seri. Oh, labangke ansaja lo. Labangke ilitum Rongkhang abangke labangso aron abang ave, dak Chinthong abangke ansaja sitame bakpon lapen chopon long, Chojun along tin sitame. Oh, mane ajo ingtingkuk lo, oh, kecho jat-et pen non hem chevangthu lo, amatsi hadak abang ajo lo amatsi neli shoot sedetlo, non abangke hem nangle-iklo, lasi neli channel alongsi subscribe kelang pote subscribe-iktha, lasi pini video abang la-ansi kangtonlo, dome thakme, kardom dei ha.